Нороволарнга хикунтен кун бирини карагат минатым Алексей Семенов. Он на часу стата бигин неделю стата то билеты гендер была на аспиттеру, но на болгон так и не рисал Джарсон на рутюмен ритан капсиях пит. Магнай кылгастык бүйүнгү беребит сүрүн чахаттан. Чурапчы лугун бахалыгар холобна жыла терелинне. Улуста прокуратура холобна чинчини силеселер органга берди. Элбе олон жекергеттерге берилибит босқа сирдер ичи таксиен тураллар. Маннаттан хабилдерин курдук. Инфраструктура татардылыктагата оларан күн бүгүнүгөрдери манна уатта суолда ден суок. Нурбага берилибит сирдерге уот көз каан кирей. Биыл жерде хетти тыйынча кии олора сүз отут нехиленелак буңга калаан кутталуу эскетен сөпден сабагалыйлар. Уматыкка сыйына улаата тураттан сибястен газ заправкаларын элбетектере. Бөйсө кой бола бензинин бир он алтага кой, бир он беске кой. Экинчи Жүтбек кесилгедери республикага 9 газ станцияда түзүлдү. Бул танар кылга лицензияны кайда кеникитин үлдөрөбүт. Улуска көрүлбүт квотаны бартын электрден кайн электр кас кылаган кас бул чуттагына көрөн, төгөлгөн сердагына көрөн ондук электрден үлдөрүлдүк. Сир от лицензия местетигер баһарларын иннеттен бул обществоларын сөргөтөктөрө. Саха сенин народтарын хетти сонютугар тутуллар объекттер от ин сагалын ита түмүктөн яктыра. Туту өтүнөн үлөтө барты бүт жокта. Эми от ийгарды. Онун билеген улахан калаган суук болгон баран хөддөх биле биреме кирүмчүк болот. Үлө улук күскө бара турат. Көңүл түстүгө андай дүкубага сагаланна. Үгүздөйдүлөр саңа составынан келилер. Чурапчылуун баалыга холобуна жала катардылына. Улуста прокуратура быхарбытынан дохунаста сирет чурапчытагы өрөк производственный комбинатор көрүлүбит бюджет харчытын туз бейтин сыйлыгар тухамбыттен баарда. Белетана такыт 2016 сылга улуз баалыга коммерческий телете салайчытын кытта тутуу материалын тексерерге тылынан сөбүлөң түөрсөр эхилигер тутуу материалын орускотун сайын сабынарга дохунаста сирет өрөк кыхтын салайчытыгар терилте бюджетиттен архарыргар жаал бербит. Билигин силестилер орган төхө үп начатномутун быхарар үлени ытар, орбаланаачы силести ытылдар кемигер изоляторга айылына. Итинсерга бу неделяга эми тому төкүнүнөн атыылыгыга сага сергер 3 миллиард солковой суммала кантарак төрсөлү битим прокуратура быхарда. Ол курдук медицина телетелери эминен томунан жаргыра коммерческий телетелери кытта эрдеттен комуннахан анан менен кийинлер услубелергер кантарак төрсөлү бите билинне. Монополияны утары федеральный сулуспа сударасына атыылыгыга төкүнүнөн она эрдеттен комуннахыга кандык компаниялар кыттыга сактарын атата ол эгер регион столица мед Маркет, фарм база, норт фарм, онна республика, эмтир, чөлүгөр түхөрөр терилтелере баалар. Билигин бу компанияларга жанжир барар холобуна жыла терилине. Кийинки оракка үстөн элбе оло жекергенге берилер боско сирге 5 тынчаттан такса ыл очаракка турар. Чакчы жокускеге сир тийбетиттен бул вопрос олус устук. Мантан сибастен 2012 сыллаакка учокко турбут жекерген 6 сыл болан баран бирде боско телгелерин былырын ылбыттара. Онтон улустарга сир үлэритеке менен курдугарары от күөз солис кылыбат. Мандыка быйыл сага сирин үрдүнөн элбе оло жекергенге 3 тынча кереңе участогу берери олороллор. Барта үстөнчө сүз бөхүн бир участок берилиге. Опсайына төсү сүз багызга. Ордук албак сирин юрбага хетте 101, намга 600 хетте бүлүгө 279, сунтарга 206, жокускага 204 бериктере. Программа өлөлүгөттөн республикага 2011 сылдан агыстынча хетте 101 участок быхылдан түңөтүлүбүт. Онтон былырын 992 ыл участоклардан туттунарын туунан саяпка төрбизиттен 645 жекергенге сөбүлөн келен 2 төгөл үрдүк сумалак ыйкапталын тууганылар. Эдилибитин курдук Нюрбага быйыл хетте 101 ылга саң участоктору үлөрү ыктыра. Түңөтүлүбүт сирдер кахайына актар эрери Куран актар. Бу мандык кыхылга үгүс улустарга турар. Кемигер эбе олоокторго боско участоктарын үөрөкөтө ылбыттара даганы күн бүгүн онно тутулубут жээлер ичи таксиян тураллар. Нюрбага былыгыня кайдагын Роман Савинов билисте.
Нюрбакордлахтого Николай Турантаев и кислота Бороюнга участок эксибит Эльбахолохылыкта короткий нигартурар участок арменедеспит. Джогус бездебесен бесиеннах джетин Джонтон генератор уларсан уаттанан туттубут. Санатака бүкін сарсын кириях уат бүгінгадери тоқтан турбут сириттен қалыс қалбари бакатурар. Индегінан бағалақ чумпу сиргетурар джета куранақсиян турбута этенге и кислыгар бадда. Бастаник кутуэнтювоник кылка была. Пробата таддылыта бағана таддылыта вон аудуктурар. Вот он трансформатор дарит, я не ипу пахан на релун за турал дарю, когда мы ран трансформатор дарим на кага бар, кага ретур, и то он тулар игнер варан тур. Он ипу пинала, что кендер дар дело дем глубар, улаханек петул батак путчего. Граждандар бараптары кәхілден білігін бұжылынан тұстағы органдар жарықтан асылжалылар. Бұ микрорайонға серіл бұд әлбәғі олағы елдар прокуратураға үңсүйті әрін бәрі-берке ұтылынна. Ол түмігер 2-10 сыллаққа уат сетиментардан инфраструктураның ұруқтағы тәрілді қорат жағалтатын күтті муниципалыны контракт өрсебеті білінді. Түйет мәліуен сүйсәтті 14 жаттан тақса сол көбай бәдірәчікке түспіт оларын үлі селіге сіппәдіқ. Бәдірәчік муниципалыны контракт өлетін сетері оңырбатық. Онна контракт елі бұ суманы толыры ұлбыт. Муниципалитет әттіттен сымыя акт приема передачи баттамыт. Анан район прокуратурата селестелер органарға материал үппіті 2 головный жылы білген тәрелінне. Үсвонна 10-тен әлбәғі олақ ғылғы бөәркен уапсайы 500 чавыч астақ түңәтілден тұрар Березовка, маңнайғы онна 2-кес Березовкалар. Қаяқ айтығарда инфраструктура қылылалік. Білген суы тұрағы тақсын қорат салытата бұқайысқаға тұста құләне ғытар. Сен қылылық солылар көсте құрдықтар. Десятка уже улыхан линия тадылан турар, еді бейі баланс бұтайыр бар, ол кынан бара білі кірі линия тағуқ. Бейі манна бұхарыдан бейі күлді көрі бүді. Еді десятка линия бейі муниципальны собственностын екутсен неге көхер түгенігер, еті проблема құдыр группады бұхарылдыр. Оны бейі бейі тұрос сағатыға деп. Екутсен неге бейі тегер баланс тадыладағаны, жоннор құдыр көтік тек условияланынар едіне ұ Ол тағанан қолауыр инфраструктура деген бопрос отары болмадық, қуаламе. Ол жағанылан көрдіңі бейі білеген ұлыс бұта зағы келдер де бет, олын бәйбі күшпінден үрмонан ағалай де бетте. Онан білейінен қамығы көр үйіқті, оны дөбейіға әппеттен білер еқтары. Иннегінан селестебінне комитет Российской Федерации Холубный кодексатын 206 статиятын үхіс чағын выбунынан жылы көбітті. Манна телек баттағы из жылы селестебінне еделенеті Российской Федерации Холубный кодексатын 109 статиятын 400 чағынан 2 жылын көбітті. Білігін бұ жылыларға селестебінне жайылар, баратураллар, Бухамытын, Оройон прокуратурата, Контуролгалла. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сақасыре, Күнтен күн. Күн бүгін республика өрдінен 10-тіңінші ұнақ тұраты, әйтеніне 4-тіңінші сылғы ағылқы келен тұрар. Бұл тұғынан тұға әйсіздің министерсетін тұста департамина әйтінерер. Білігін дағаны күстік түміктен 2 үйттен ұрдыққен бар, оның қатері қайсы оларға 200 түнші тоннаттан тақсы отырдыңна. Онтон оттыры тейбет қалғала ұлыстар атынағы ғылысыдар орыйынлардан тейін әбінәлдер. Доғы бар бұғытынан 11 түнші тонна сүйі ағылыға тейілік тәғіттен ағуын бұрығына туылан тұрар. Ол дұрдынан нам ұсалдан білі ұлыстарын соры қайсы оларға күстік сен бір ұстық. Бұл анамыд оттейтін онына төрек қайдақ сағаламыдын Екатерина Мосова. Күн сырдығын саңа көрбіт бүйк әнерей әтенге болдар ұлатан түліғен сақа сөйтін түрді болуға. Қайттыра маңылақ күстарын атақтата бұластан, қарақтарын далыттан арар баттар. Оңқой нейлегер сақанағын 2-15 сылтын иделер. Торым остақтар үйттері қойудам, әтергі дұлы ғымыдынан чөшігөй. Аны тұран сире талмасты барбаттар, бордор, майғылары да қол көм. Қайыстываға бүгінгі 4 ұнақ нерейденні, өссе ғанча түріқті ақ. Мантан ине онын түбік өссе әбілдер. Олар әрі Чугастағы ойбонныра дөйі ұалан күс ортады әрейге тәбілінілер. Көсі үйінен барын ойбонтаған ұғата бұт, әрейдақ бағай әрді. Бұл сәні бұған қойудың түхәрі әбіхәндерін әрей көрділерді сүйілер.
Эрей эңірдеяқ дейбік кеділі аны оттыры дейбекке ағынан суаттанан сиеделлер. От дейбекке алғата оңқойдыру сәрге бүлі ұсалдан нам сұрық қайсуатын әме қариян төді күтілі ақса сәргейдер көққа әтенге үктен еппіт дуа дейін ұтырықтаталлар. Мас қайтан уототтон олгүйгі көәңірбі бұхаран, жөге қайыстываға қарасарсыдаттан үлетінген ер. Етінлік жағандақтырын әрі сүйегі бұға түспет. Жөгейдір бұлырын сайын сүйбе 5 гектардырын олорчу оқсан албыттырам. Тулығы келдемге тие оттауаптырам. Ол дөрдінен кірімчік болан қата бүкіндерге үлеспет отторын сұрауға үс масынанан тиеллен син қол күдігдулар. Болтыра үшкі дөрбідім. Сеттіға. Таттыға 200 тонна. Дұғырдадым ұнтын. Аңарын тілебідім. Отын транспортировка далтуын бұрғаны месел қосуынар. Отын бәң тілер болды. Қағайыстыва сүйіштеке қорғын мостағы итер сылдата үй тұттыран қаршылы халлар. Олар әрі бұлырыңы ғырхан кістікка ұнақтыра жүжеян жарайан бүкінге бейлері нерейден біттер. Үрі от тейбетін қалғатыттан сылтан жөгейдір бұсайын сенаш үннер еқтірі. Итчилерин саңатын истет, сыспай селяхтер, үрі-чүрі түхет, ұтыры сүйрен келелдер. Кубылғаттақ, кулынды тарқаллағына, үрі ұтыян тұрдағына да көңілем. Оның мейдерей ұбағаларын уанна соноғыстырын қатчаққа қайын ағаппыта бұданнаады. Бұй өте тәңі ұдық бұр. Матта ағас типпет деме өтті қайы бұр. Бұ бағалы бұдың сен ашқалияты бұдың Победы кооператив 16 үйер сылғыта, мейтерей қарағандалығыр. Көмірді аласқа күрі қаға барыта бөғатаға. Базалырғыр баңник, гараж, сарай, бептен бейір олықтоқ тұту. Онтын білінгіті республикөрдінен түйерден түйет түйінші сыспай селияқ әбе алыққы кейден тұрар. Маныға бүгін күнге 30 тейі тағы салғанар. Бұламыт бейіне 11 түйінші. Олантың күн бүгін ауысан артығынша тұрына тағаналар ұвытқы көкі районларға, оғады бейі процент спалнене ауымыр ғанға тәнден тұрар. Мантын саз суал алжаныр дейірі 2 түгінші тұрына от тағалылар қалылам. Олғынан баран ғосқыр, налыр, сатаммат, мәтчерен тақсыр, мұтықча тұрлыр дейірі күн жыл ұрақ. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Александр Адамов, Нергияна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев. Күнтен-күн. Эге күнтен-күн берене қарағыз білген қылғас реклама кәніне береве тіккіз жағығар керек бет. Мегенден белгі болым. Белин сал гыбын. Быыл түрді әтті түйінші кейолары сүйіс отыт нәхілеліне ақпуынға қалан құтталы ескетен сөптен сабағалыйдылар. Иксалла бұғыма гүйеске атағына эвакуацияға 272 бұстақ олары пуынлары бәлемне ақтыра. Маңна барта сүйбет оғыз түйінші кәрінгі кейолары он сөп, тұста специалистер бәлетелдерінен быыл республика үгіс өттігер қар саппағын тағыма 710 бірігіне тәңнәр. Қалын қар ордық саға сірін соғыру өттігір. Өймеккен, онына үйе қалыма ұлығын сорық іздерінен бәлетінер. Баларғы еті көрдері 110-116 біріңі тәңгер. Онтан қаланы ұтары үліға 14 ұлығыз қабылдығыға, онына анан 30 млн 700 тіңші сол көбай көрілі. Үгес бұғытынан мұғы қарардықтары, онына әрбет ектері. Санатамын бұлырын қалан кемегер 1,5 млрд кәрінгі сол көбайда қорымны тақсыбыда. Қалан кемегер үлелі техникалар, оборудониялар, онына анал тәрелдер бәлімдер. Республикатағы бұғыр сұлыспаға әме тұста құлайтыр әңі әқтік барар. Әтелебедің күрдің бұйыл қар сапаға әлбәқ 2-1, онына 2-10 сылдаға витимге, ленскейге үлі өқмеға ұлақан қалан тақсарғар қар сапаға әме маныға тәңі әқ әті. Оның бұл сіріге өліне алдан қалымы өрістерін сұрақ ұжастығар ұлақан қары тақсығын түсебе сабағаланар. Олар әрі чөпті хитнеріне мұсыстар үйге берек тәрі.
Уматыкка сыны үрдю тұрарыттан себастиан правительство негар техниканы газ уматыкка көрелерін қатчер сорып тұрар. Ола бетер газ станцияларын улыстырға әлбетей. Буманы қабаннан жағылы Владимир Путин өсе әрдета харбыта документы сұруларынан убаға суматық онлығар күйоқ төліні кеңдік туғанар тоғастаға илы бұта. Білігін республикаға бұланна құйла қамытынан қаздағын ұлысқа газ станциялары тұтылдан үліға керекті ақтар. Маны тағынан газ бензинтен ұратыта ден қоған әттігі тағарыта бұдан ағаяқ болан экологияға оқсуда кіра. Антуран техникаға газ оборудованиетін тұрыран үлелетіге бастығы ошарат күттал суғы соқтаған қатияқты атар. Олы бетер газ заправкалары әлбір түгендергер анал газ оборудованиетін таңар кейінлер әме арылын үлелектері. Уматык сыната күн ақсын үрдіу тұрар, 1 литра 95 тәк бензин сыната 5 нағы салқобай. Онтан газ сүрбет 4 салқобай, ола ата үстег үлкәрінгі чәпчеге. Мантанды көрдіққон әхілене газғы көстіғынен оча отылаппа атшыр чіншілек. Именно бюджет тұғытанам табу. Хаңы тұрыптарам бір әкелі келдім. Бәдім отан қадыған үші өйділді. Барасы тоғысқа кейбедім, оны бұлан тағысым. Бөйісі көй бола бензинің бейін алтағы көй, бейін бесі көй. Заправқы тиерді тейбет түгі ағырын қолғыра заправқы? Барты тиер, барты шөй, мене ұстырай ай. Қас заправқы бар ең білерген әнті? Ағыс бар бұлақты, алтта барды. Құрдыңында? Ағы. Құрғаны көрсе бәкен заправқы бер? Ағы. Өшіра Білігін республикаға газ ұматығы құтар сүрбе станция бар. Маны тағынан аллара бәстәяққа күйоқ төліне ұбатар комплекс үлелер. Онтын 2 тұхынша сүрбе 2 сылғы дері сақа сірігір күйоқ төліңтен ұматы қоңырар 9 әбей станция тұтылыра бұланынар. Манна әбей чағыны станциялар өлілектері. Онтын бұ манна төхі үйіп көрілі оғай. Средства государственного бюджета республики порядка 600 миллионов, в ней бюджетные средства практически 2 миллиарда рублей. Если говорить о сроках, отмечу, скажу сразу, что мы среди первых регионов подали свой проект программы, и при этом сразу же учли возможность участия в опережающем этапе реализации этой программы. То есть вы видите внизу, да, то есть указано, что мы дополнительно направили заявку на использование, на перевод транспортных средств порядка на 20 миллионов рублей и на частичное возмещение затрат инвесторов на строительство и реконструкцию объектов на сумму 160 миллионов рублей. Есть такая возможность. Я надеюсь, благодаря тому, что мы подали все-таки эту заявку первоочередно, наши пожелания будут учтены. Отмечу еще раз, да, что проект программы, именно проект на сегодня пока не принят. Сроки ожидаемого утверждения – май месяц. Білігін нәхеліне сүйіз бұрыған ғағының ұматықтынығы көрге кәкке ұсықтары көрсір. Бүйріксің масығынаға газ болуының тұрортырыға көңілілері болар. Онтан бұ білден тұран сүйіріңі көтіңі үгіз документы толырыра ғос бошылың тәліре болар. Онтан бұ газ тұрорута внесение изменений в конструкцию ден болар. Қолы бұр бұ завод изготовитель көрбіт масығынатығар кенілер болағына бәйлерін ұларды келдірелдер. Он то идёт внесение изменений в конструкцию дембалар, кинер оно икки этапынан бихан оңроллар, холобор бастыки этапка келендер, кинер испытательный лабораторийтен заключение лахкелелер, машина осмотр данар, онна биха берелер, бихиге ол бир бит документтерин чинчиен үйретен көрөм барамат, кинерге бу улартыны келдери хатин сеп демит көңүл бирдек битне кинер икки этапка барылар, икки этаптарыгар келелергер кинер анал протоколлах келелер, заявление декларации толырылдар, онна техосмотр барылдар. Онна бейхе икес этаптарыгар ол масналарын улартылды бұд масынаны ағыланнар осмотрда талылар. Ол осмотр түмі анал инспектор көрір, холовыра бұ масына хеп түбі әр бұ мандық уларды кирді ден заявлениялырыгар илі баттатана кендер ол документтерін бейхе тұттарынлар. Свидетельство алалар. Бу масына холобур газовое оборудование турда гаганын үлелен септен. Сорок суоппардар кимде көңүле суок бейлери газ болунун турорун аллара бар чакчы. Онтон мандык бүйгө административный петнес катардылык кысып. Гаи көңүле хох масынаны газ көкөрбүт болуктарына административный мера
таддылалар. Дойду бут кодексынан 5 мегах административный мере таддылалар. Онна холовыр кинерге требования берелдер. Бу нарушенияны уон хону кейгер хуохонгор ден. Ону оңорбат түгендергер масына регистрацияда бұлылар. Тимир көліні ғағынан заправкылыр станция тұтылуыда бір үте қолы бұрынан Мирне районын аттай қасып, манна станция тұтылуыдығар сағалағын бар. Ну, в первую очередь, это, конечно, экономические показатели. У нас бензиновое, дизельное топливо привозное. Собственного производства у нас в Якутии нету. А в то же время здесь у нас на Бытовнинском месторождении имеется собственный газ. Соответственно, мы имеем круглогодичный доступ к нему. И разница в цене, ну, как минимум в два раза относительно жидкомоторного топлива. В целом проект перевода транспорта на газомоторное топливо предполагает не просто оборудование бензиновых автомобилей двухтопливной системой, но также и внедрение, так скажем, сервисной составляющей, в связи с чем у нас в компании был закуплен стенд для поверки герметичности газового оборудования. Газовые баллоны необходимо поверять согласно стандартам раз в 3 года и раз в 5 лет в зависимости от исполнения баллона. Манан сеттерене тэкка чапчики саналах он экологияға бортута соғыматыққа көхею кәскерлі ақсалаға көбіл үйен сөбден тұстағы өлі хетер беретейділер. Манайқа жақузға әпшестіміне транспора бүттіуіне газоматыққа көспіте әлбеға тәр. Онтан манның бірі егі дойды бір бұдылсы отам, ненеке сайдының күтті қанылыр. Эргиз Давыдов, Павел Пахомов, Григорий Холопков, Артем Алексеев, Сақасира, күнтен күн. Нелегенне расунан качерга Новосибирскай гон холлубусу дургу ис тутуллах уны растыр хабарудованияны саха серегер билейнерділер. Бу жоғы станция көмөтінен бүлі сүннінен олары нелегтері расунан качерга тұхынықы сөбін бу неделі устата. Итылыбыт олары жекумынанына қайсы өкіндергер билейтен айдылар. Сарғылана Федоров Салгер. Новосибирская гон холлубут уны растыр оборудование, бюлюсюнюн нехленелях пуннарын, унын качии бары карета кыхылгатын бұхары. Бұтуғынан тустақ фирма өліхеттер экспедиция көмегер уба роботын анализын түмігінен бігергеттілер. Джекускайга суққаға 12-тен балтара тұхынчы кубометр гадері оңыран тахарын сөптәғы уны растыр станцияны тұргуттылар. Маны установкалатан алым яқы өлте қынады, той яқыты бүлі бар, он был растер, готовый, я худел, хвоста хранился, ригнер баллер, олдер, ближний климат, вылет, вылет, то обогренцев, он был случай, где полон маленьких технологий, то ханада. И эксплуатационный то морстый. То электричество надо, это бега отапливаемый. Оборудование автомат режиму на нулялер. Күтүлүбөтөк бүгүмай гүйөскөтөгөн олоктак салайны органнарыгар битер жеот коммунальный кахайстба сервисный компаниятыгар тута билдери кирер. Значит, здесь разработчики предлагают непосредственно под каждую, например, там скважину, под каждый водоем. Разработчики предложили фактически нашим муниципальным образованием те системы, которые есть. Но действительно, это эти очистные сооружения, локальные очистные сооружения нам крайне необходимы и нужны. Республика тустах министерства та партнер дрекеттам Юлене Салгыр баланнах. Онтон олорарже коммунальное кахайство унитарной терельте региональный оператор дарам Юлелерин кулун тутар отут пир күнеттен сағалықтарам. Коллегия кейн ыңырылах муньягар туспа категория жонго ол егер әлбеқ оғылақылға коммунальный бюго жағы өңетін төлірге субсидия көрілергер әти кирді. Мұны тенге коммунальный бюг региональный оператор дарагар государстветтан өйбілі жолан қоту онна арктика зонадын операторыгар көрір тұхынан әттілер. Тустақ өйбіл арктикаға сыйы бөгі жағайырға полигонның оруға тұғыланыға. Еті бапруға беге үйретек алды бұд. Оның те көпсеті оның ұғын болары бұл өзен сабақ алы бұд. Көндіте боларын көді бұд өте энергетика бапруға бар. Етеге қолбағына оңға ме еті нәйлене тұрсар энергетиканың өңе. Етіндік бапруға кей қолбағын сөп, оның энергетиктері көпсеті өпетін ада, қаспиді Ройонгын хеленяға теме расық болуынсы. Қандар қанар, станциялар қанар болуына оны
Коммунальные бюджеты Егетахыгам Санатолебер Сотугар Республикага Үс полигон, Джекускайга Нерунгрига онна Мирнега тутулуқтақ. Маныха бюджеты ехен олықтақтарға 2 бүктарып ағылы соқтақ. Оларыр джеңудын төлір квитанцияға әлбәқ квартиралақ джеға контейнер бұлахаққатын қарайы. Онтын толыр қачылыты суық әбетер бұстақ денге кирсерджелерге убаға стобоғуты еден ұйылықтақ. Саңы бұрабылы бұғытынан кытанық коммунальный тобоқ денге мантанынтақ құмыю тейі полигонға тарғаты әмекер. Гражданам, если они заметили начисление и по строке жилищная услуга, если там осталась сумма прежняя, значит, и обращение с твердыми коммунальными отходами, то необходимо обратиться в управление Госстройжилнадзора, обращаться также в свои управляющие организации, чтобы поправили. Күн бүгін республика ардынан бөгі сыйғы жағайы тағынан улыс кейнергер раз уны бери, қочолынай дыры тұту, онтан дадын олық жағы бұп простарам сытыдық тұралар. Тустақ министерства Бухайысқаға күйіскел санулелер. Саргылана Федорова, Георгий Григорьев, Сақасыра, Күнтен күн. Кылгас реклама контент булка улар йылар кирбиттерин туунан кепсетиэхпет. Реклама контент биге биребитен салгапы бини бирге болу. Россияға бұлчыт ақсағына сылын ақсын әлбәң ер. Күн бүгін номыны 12 миллион әтең нәсбет. Омоскорда қатчақчы бұлчыт ақсағына әлбәбіт күрдігер әрі бейр өтінен ұлаққа. Бұ балар істерігер чақчы бұлдынан ахан таңнан олар ұржаны ұмнар табылды бат. Онтан сағыны садағы санығар сүге сылдар әрбәрттері бәркеден білелілер кәрінгі сыларға бұлқа оларайлар әлбәқ кейіне өтір бақтатар. Бұл сүрін бір абылатығар 2-тенші оңағыз 19 сылларға бұқырдық олар елар кейділер. Ол күрдік бастығытынан күлі жетағыттан 200 метрі тәйтші сірге бұл тоқта аққын. Екейінен бұл тұр күлгін түйінен әбетер күйін көрбәккі сылден әрі ұтарын бап ұлақ. Үсіңінен отбағаны тұғар олар ор көтері ұты соқта аққын. Бұл жұттар бар сіздергер тұхайын ұтарын бұл күтчі көңілләмет. Бұлды түгіріттен үйрен бұлтағар қачықтанна. Салғы бұлқы тоқын үләнәрі. Бастығытынан отығын хүрбәбәсі хиттен сәтінгі үйі 15-і ғәрдері салақ садақтақ ұтынан оны етек қатырдырынан бұл тұр көң үләнәр. Екейінен отығын 10 күн үттен ақсынгі үй отып бері ғәрдері қону көтірін саата суақ ұтынан бұл тағы қасып. Үсіңінен атырдақ үйін бастығы күн үттен күсқа сағалғы оны қобаққа саата суақ ұтынан сылдан бұл тұр бабута суақ. Түрдіңінен атырдақ үйін хүрбәбәсі хиттен сағалғы оны қобаққа саанан бұл тұр қасып. Бұл соқуына бір абылыта чақшы сылттан сыл ұстығыран, әпетіне үрден ердебілі қытатан ер. Олды болар сорақ бұл көріңнергер ұмсығыян бұл табат, қылғаз бол жоққа сылдар бұл жұттар, сыйға қалты тұттуларыттан сағаларын бұл жаппыттара, ұстыраптан мұттара бар түген. Қаз бірде бұл жұт серге тақсын ініне қарманығар бұл билеттін сағатығар анал көңілі тоғылыр документының әтені тағынан бұл тұр күйлігар көтерігар тұспа көңіл путевка ұтығар тұханнақ паспорт ідденер. Өз көтін документының суақсылдан тұтылынағына доғанастақ сирей үлбәбестен төрден түйіншаға дері стараптаны, онтан көндері бұл жұт бірден 2 сылға дері бұл тұр көңілі бұғылынсы. Бұл сатыттан кейі олығы оғылынора криминалны бұғыланлар әлбәбіттеріттен саны бас білігі әрдебілі қытатыр тұрқтанна. Опсанын бұл салатығыр реформа тарихқа дейін үйтінерілері үрдік трибунаттан кейінсірдерге әлбәқті әттілер. Оның бүгінді сарсын дағыны бол батар, әнекетін манды қабанына бапырос тұрон сөп. Ол күнан баран сәрәпәкә сетілер дир табылды бат, официальны документары бір күннен бігерге пәттері чақшы. Оның туран олырын қалбаққа бұд үләлігі тұстапыд. Білген қайы үйе бұлқа расқа бағынна ақылар ейлер кейлі тұраларынан бәркеден білі бет, барыта орын оныңығар дир тұтақ болу. Салғы Иван Яковлев. Ағая қонығынан сәскі күскі бұлт болжоға бігергені, оттың бұйылғы болжоқ ұлақан ұратыта суық болу әрі, бұлын жаңы момал ұстарғар болжоқ әрделен қойутан әветер ұхан береға. Бұлын ұлығығар күскі қасқа сұрок, бәсейін, бастығы күніттен бәсейін оған күнігер дейірі болыр. Момал ұлығығар ұмайын, оған ағыз күніттен ұмайын, үрбәхетті күнігер дейірі, Верхаянскай ұлығығар ұмайын,
16 күнүттен ыгымын хербебес күнүгөр дери болар. Үс улуска болжок улар бите кус хас келититтен төрөттенне оттон атын улустарга болжок оннунан каалам. Каңалас улугарандыны бул тахын бобулдан турар арай өлөнөр үстүнүнөн уанна кекке күйлөргө көңүлленер. Мансерге республика үрдүнөн мас көтөрүн аксанатчан бу көрүнгө булт бобулак. Кыл сүйөл көтөр сүйрөр айылгалар итин кыттак сесибестек. Ол ихин бултейгетигер кекке күчүмөгайдер өз күйлөрүн туунан учуан айдар да булчуттар да теллер. Мансерге бойгага сокуон кытаатан эбитин саңа кирбит улар ыйлар саха сирин булчуттаргар сөп түбеспет түгеннере таксы талыллар. Сендерин даганы кылбыра бул сенже түнгө тийди хамыл хан кахалха болор хетте жоңго тексибекке калар. Ондо бултур сендерге жон туакт тийбекке калалар. Ошо доступны хеддерге кылбыра ти эми биотехнический күйлөрдүн фиди барыктарына да кыл бутун сүйбүтүн Оттон булчут бравын көмүскүртү уттан күн бүгүн республика булчуттарын колбоо көлөлөр билген колбоо кулустарга булчут ооп составаларын каттан сөргүтөргө ылсан үлөлөр. Оттон бий бастыкынан көрөр бүтөн республика дүнөн кас улус кас нелекай булт обществолор тилден үлөлөр керген көрөбүт. Ото ол надо тегер муну бойдерге дылы ошо доступны булт бултур хиддерге кең туук көрүүлөр баалар оннотон ким бир сир кайыннах булуктак дейт. Оттон аммал уугар булт ооп составата кетинче 10 сыллакка жери үлөлөн келбите маны касалак жон булт көңүлүн ылыйга устуктар өз күйлөрүн ийин тустак ооп составаны каттан сөргүттүлөр. Улуска көрүлүбүт квотаны бартын электринен кайын элек кас кыйлаган кас булчуттагана көрөн жоголган сердагана көрөн ондук электринен үлөлүктөк. Бул отчугуна кас биддин элекке окут ооп составы филиаллары терилектектер урут ондук баалдар те. Бүгүннерге булт вопростаргар тууламыт парламентский стени илтүмөн туханнаах сискемтете терен ыттам. Мана электронный очередтен сагалан булт болжоор тие ырытыстылар. Ай бул эне бир бюджет аксаана кубатын таханан бардагына жербеп кайтык так бит. Ону буллана бу госуслугунун кийген кандык баракки тобраптакки булчутки окот билеттакки кыттын шепкен. Бу хукумат баралын бу келекемнерге көбүрөктөк бит. Муньяк түмүгүнөн кирбит этийлери бага санаалары учуоттан салгыы толорор органдарга ытыктырам. Оттон кара тыыттан өттүк каралаак или тутурдаак келер туһуттан айылгага кылга сүөлге харыстабулаак сыйган бар болоктаах. Иван Яковлев, Семен Семенов, Григорий Хлопков, Саха Сире, Күнтен Күн. Жекерген дохутун эбий хангатарга тухуламыт социальный хантырак күнне олокка тухалаагын белетен бумандык өйбүлдөрү өссөк кеңдик таргатар дуунан Владимир Путин быйылгы тухайтыгер этен турар. Күн бүгүн Россияга 19 миллион киши жадыңарыңа килсер маны туратар сыалтан 5 жылыгер социальный контракт көмөтүн 9 миллион киши тууганыга дейин буланылар. 2019 жылга социальный контрактты маңдык региондор тууганыктарын сөп. Карелия, Коми, Татарстан, Тыва, Онна Саха Республиката. Мантан Астраханской, Белогородской, Курганской, Ростовской, Самарской, Свердловской, Томской, Тульской, Тюменской, Ярославской областар. Камчатский край, Онна Москва корот. Социальный контракт нынгы өйбүлү илаатчы бастан ута консультациялар, онтон тууганына документ комган баран, 5 күнүгер көмөнүлөрү чопчу баарлыкта. Улустарга үлө кайдак баран эхерин нам калыбыругар бүгүн сейили билекпит. Ол күрдүгүлөтө суук жан аксаана төһө элбеген государственный үй бүлү ылбыттар сүрүнүнөн канны кайыскага ордук үлөлийлерин бийи корреспондент белемнеабит материалыгар көрөкөй. Улустагы социальный управление үлөтүн бир кайыскатынан элбек оголлак кырады кубаттаак уанна соготок жан материальный балыганыларын үрдөтөр сыыллаак социальный контракт болор. Бораңага кирер жан 2016 сылтан субсидия ылан бээ жайлатын теримиттер. 2016 сылга 6-4 жекергенге 10 миллион 517 солковай көрүлүбүт. Вероника Сергей Верховцевтер социальный контрактка 2016 сыллаака тексибиттер. Бээ соголлак эдер гал кондитерский сыйык арынан бизнестерин сайындыралар. Бизнесдин кубатыр резиденти болобу. Быйыл январь бүтүү тек билебиз бу зданияга. Анда үлөлүк жабыт. Күнгө отурно 34 таксар. А так основной бут 4, анда каракай пирожное, капкейка бар.
Өңі көріңі сыллаты әлбір, ол құрдық Марта Макарова кере салонын үлелетер. Бес оғылық күн көбе ие оғылыр бұн көрір бүттен бастаянны үлем суық әтедір. Маңнай ұта жетіктен сағалабы тәбіт боллағына білігін кәңен, ұлатын, сөбілер жарығын тәрімбет. 200 бейінгі бизнес план құрып бүтім қолығыр, оны 100 тоғыны бір біттірі. Осы 100 тоғымынан жұбы ол бұмалардың ұламын білген үлігі жер бұланды. Өрінәшілер дәқпін, пақа білген түйет оғыларды дәқпін. Отто нехилектернен ыллакка аңардас модут нехилегер агыз жекерген бу программанын бастыгы көмөнү ылан жетеагы дохоту үрдетиге бейөлетин теримит. Сүрбеттен такса сыл чеген махыллаппыт Николай Эверстов сөбүлүр уана сатыр жаргын махынан уханыны талбыт. Көрүлүбүт үбүнен эркихили жаханан каз да көрүн ыстану кылынбыт. Мен бу маалим сакаан ысаат жамын. Оттуковар бу ресмуска басмы тенгиин. Социальный контрагынан үлені теренерге арас қайысқа барыттан Ахлопковтар сүйеху ететін талбыттар. Ура мостағы иттер күйі өскәбітеттен тұтатына қотан тұтты бұттар. Олық ұрғыны күрғыныттан толдан тұрбатақ, састарын сетелі кәлбе қаулақ ие Мария Ахлопкова кергене ұрақ ереске сылжеркемегер қағайстыватын бәйті тұтан күстігі туаран әрер. Бет туу көбіпті. Тихағас демет. Білін намны өті бері нағым жетір әді. Келінгі үсілгі ұлы сүрдінен 104 нағыз жекерген социальный контрагынан туғаммыд. Қаз бірділері бәйелерін әйгелерінен, интерестерінен, керексир жарықтарынан түбігірелілер. Нүрген Романова, Иннокенчик Рошапкин, Күнтен күн, Намылуға. Тас жоқыстыр Колмар кампания үстінші үлігеті көрдір. Бүгіндерге жарықта бұл үкенін салайшыта күттілақ. Нерінгірі орионығыр олықтақ қадырдыр промышленіскі ден бірайы кейтінен кампанияның күтті робочы көрсі болын аста. Бұлан бұғытнан кампания ұлыстарынан сылджан олықтақ үтчеті анал профессионалны өріққа талығыға онына сөптақ қадырдыр көрдіктіра. Антон Сунтарга бүгіндерге промышленні тәрілтті бәрістевителдері тиен үлеместі тегер докумон қомидылар, ұлысқа төхел бәкке үлеті соғын, онына үленнен қачы қайдақ ұтыларын Сунтардағы кәрспәнден бұд. Сунтардағы жарықтақ болу кейінегер 330 кейі ұчоққа тұрар. Олы хегер 290-ана үлеті суақ статустақ. Манны күлеті жарыға суақчону промышленнаст суал қағайыстыватын атында теректелері күтті доға бардаған 9 сыл ұстата әлбәқчону үліға ұйттылар. Бүгін промышленнаст әлбәқчону қана қамнақтыра әрі үддік, ол күддік. Удашныңға қайыны байта көмінәкілі Ити курдук үлетте суақ жоңға кылгас кемігер әлбәк қамнағы ақсаларғар күйақ берәлілер, онын промышленнай тәріктелер күтті жарықтақ болу кейіне бірге үлелеғінерін қайысқата сайды суала. Дұруы барығыр ұты бұ үле күтті әйдімін. Әмі оғылар бұн үйтелері біт. Инженер-механик өріктәк пен. Оғынан маран қамнадағаны үліға опытыры бұтты оқ боланың баттар. Онын мандық олықтақ жағылтты мандық. Мероприятия терияраһана ашуга диханыбын. Олоктагы жанга улакам күйүскеме болар. Жарбанкага Алроса Мирнейдеги технологический колледж онна ырынгы берестебителлере үлеһеттери сүймердетилер. Барыта 332 агагас вакансия турда. Сүйүс сүрбесетте ки кыттыбыттан сүйүс сетте сая булганыны салгы үрөтүгө илже бардылар. Үлө көрдөчүлөр суоппар, сваршик, буравик курдук анал үрөктөк эбетер вактавай үлөгө опыттак болаллары ирденер. Камаска, бульдозерга, сопардар надалар, он ойур солур джоннар надалар пока. Улевит вахтавай, алтон күнлелилер, отут күн сэняналар, эветер тюрдым бес күнлелилер, тюрдым бес күн сэняналар. Рабочий иделяхтар билинге устук экономической балыгыняга охтон тостон бербеттер, онон эдер джон темирге сыстага сүлелері, электриканы, сыбарканы, масынаны бахылырлара тоғастақ. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақатире, Күнтен күн. Неделе түміктерін тағарыр күнтен күн беріне көріғыт күлгас реклама кәнне Илдархан Асен Николаев аммаға сұрытын, онына көңіл тұстуға андойды кубағар, қандық фавориттар кәлін тұста сылжаларын сегілі ұрытан кәпсе әқпет. Бейінен бірге болым.